Chini Bru para ong hai sing khe je thing zaga phungthou, hathái yo phungthou, harong wo phungthou, je thing zaga pho sorkari nai ye chung no khe sahkatemo dei khe nuh ou. Khe chini jati yo MLA, minister juda juda gbangma pho no tongpaimo nou. Are phi pho chini jati no haba kanman ba wo khe le mungha pho buju chá ya khe no ong ye thanngmo gbangma tong ou. Khe bo video taoh wo nang nuh tongmo ma khe bo khe para keha Kebroima colony hing yag ou. Aboro wo Anganwadi nouh lai thanngnai bosi ni ktham wo bai ye thanngmo no mungha pho zai khe ri ya. Uchih ha tang snam ri ma rao pho no gbangma aro ni para ni tuithenai rao pho no samo nou, bo se arpho mungha pho buju khe ri ya khe ye ongmo ma. Chini jati no khe je thing zaga wo pho sahkatemo dei khe ye ongmo ma no tui ye se nang no sa nuh chom sei. Khe takhu nung bo taoh nung bahcha tong wo khe nung sa wo Anganwadi nouh hing ye, taoh wo jora wo khe bo khe nouh hing le maha pho no kroi tong ha, tola ni je bo plaster khemo maha chouh se ong thanng ha. Khe bo le mphuh ong ching ong phim khe? Bo khe prai 2-3 bosor kaha, bo Anganwadi school khe. Chung CDP office wo pho no waitham waibroi botang application ri ha. Hing khe tar sara wo chini bo Anganwadi ni sorbaija Bilen no chung bung pho, bung so phai nai phai ha. Bung pho phai nai phai ha, bung phai nai phai por wo tini la sing ye bo mungha matang khos khobor kroi. Khe nang sorkari no pho boi boi lekha potro khe pho rimo khe pho de tong de? Lekha potro rikhaoh se procha totra yaphaih khaoh rimo se. Bo school ta ta mani hing ye rimo se. Bo school khe nouhba bai tham kau ha na khe. Hing khe boro le samung tang ye tongnai kormochari nung ha, abo dei ma le tongphim de khe? Tong ou, abo kormochari khe bini Anganwadi worker khe mta saisi ri yang hing yag ou. Khe satro le mso khrouh suh so kan klái no ro? Satro khe made 35-40 bo kau ou na satro khe. Hing khe bo khe bosi ni ktham ching yo bai ye thanng mi. Khe taoh wo jora wo khe tang ya kho nung ha na. Khe tang ni hing pho no raih ya kho kau. Maha pho raih ya kho. Khe ya khe pho taoh wo khe bo mata sorbaija uchih kta phai ha. Bung naithang phai ha, prai talnoi kaha. Aboro bsing yo tini la sing pho maha pho khupor kroi. Khe sorkari no le nung le tma so san choungphi khe? Ang sorkari no san choungmo khe, boro chini para wo to Anganwadi ni ching se, chehara to sikhang saphaima ba. Mane khe mung bsaoh soimai dri khe baihkhouh man panda wo. Ongma no se tini la sing yo boro school wo se, bo school se kroi hing khe, bekhe ro phrungmai nai. Khe abo no sorkar no ang bo no taratari bo no phut khe ye, bo no school tang ri nung thou hing ye ang ai kabung khe bo ma kabung kau. Hing khe bo para khe? Bo para khe bo 4 number colony ha ou, Gausaba khe bo Khumphoi Gausaba hing ou. Nini mung khe tma phi khe? Aini mung khe Binoi Reang hing ou. Khakchang ha khe nung no. Atoi bo nang para wo je bo Anganwadi center lai thanngnai bosi ni ktham ching yo bai thanng mi hing ye taoh wo chini takhu keha sa ou, khe boro wo je bai thanngmo ma le mphuh wo ching so khe bai phi tham khe? Bo bai thanngmo baluh ha bosi ni ktham le kaha. Khe bosi ni ktham wo nang sorkari borkari no le waibsuh rao so sam klái hala? Buai buai se sa ha, bo sorkari se mungha zai khe naiphai ya se. Khe mhenai sorkari mungha zai khe riphai ya kau ha. Khe aboro wo sorkari no nung sorkari no je kau sa ni mchumo le tma ma phi khe? Chung boro panchayat yo pho secretary no pho sa ha. Bo Anganwadi school khe ye, hing khe oro CDP office wo pho chung thanng sa ha, hing khe chung samo ni bade khe ye bo sungnaima no pho, ong sungnaima hing boro ni Anganwadi ni worker yagma no pho sara di khe uasuh de chung nung bai ang bai khe pho thanng pho sa nai hing pho bung no pho ang pal pho ma sai ha. Sa pho no sa ha. Mhenai arpho mungha pho buju ong ya? Mungha pho buju ongphai ya, hing khe bung pho sa ou, ang le ang sa ang relai nai mi se, sa nai mi se. Gona se khe ya se ha, are hing bung khe sa tong na khe. Ang sorkar no bo chini Anganwadi school no daikroi do ye ro tang ri pheh ni mang thou hing ye ang sanchu ou. Hing khe atoi nini mung khe? Himani. Hing khe bo para khe tma ma para hing yo? 4 number colony. Khakchang ha khe atoi nung no.